lagi mancing nih guys. Apa umpannya? Ulat bumbung. Kan dapat ada tuh, ada tuh. Satu guys, baru satu nih teman-teman. Mantap tuh. Mantap. Sian naik kredit 4. Maka banyak nyamuknya lah di sini. Kamu baju hirang bang. Pakai banyak nyamuk. Jangan lupa subscribe. Tajuni deh tuh hai. Tajuni tuh hai. Tangkap. Semunjun kah? Kocau aja.
deh. Tingkuti itunya. Tingkuti itunya. Nyamang ada kait-kait. Betismu tuh, letakkan tuh. Letakkan sini betismu. Bisa nangkap tulak tadi. Hanya kan di dekat, kamu siapa kita kecautis. Di sumur Mama Dini Bang tes. Mana ada di sumur? Astaga, astaga. Mana mau di sumur? Tuh video nih kalau lapor kalau Madini. Nah, workian cilai di unjuninya. Nah. Nah. Nah, nah. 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 Nah, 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 nah. Wah, itu mau unjun. Mau tuh ada letel tuh iwak itu. Wih, kelacingan guys. Iwak kelacingan. Kelacingan nih guys. Aduh, yang ini nah sakit banar barangnya nih munjun nih sakit banar barangnya. Nah, munjun di sawah-sawah dapatnya iwak hiu. Kayak apa tuh Kang Unjun nih, Unjunnya ditinggal. Mana mau dapat di situ. Bira aja apa? Tiga wak anak Unjun. Celubuk. Celupuk ke gue. Wah, cuacanya panas sekali nih, guys. Ini yang mulai iwak yang ada mau dapat nah. Ini nah. Banyunya dicaburi, nyata terus.
Bye guys. Dicaburinya aja terus banyunya. Kabur kali Tom. Ih, tuh pinggirnya tuh. Hasil pancingnya nih guys. Aduh sedikit sekali. Wih, aku hopper sebenarnya mata ini. Ih, keras-keras lu ujungnya. Minta pangatin ay. Taras tuh yang lain ini taras. Lain. Pedak. Pedak. Kali tuh, makan. Kak, lihat tekan sini. Tuh.